Jotono lamsogo da secret light diri channel chung light thangnayo kabangmano YouTube channel kabangman chung video nukha suriwei kabangma pathorok blade rok bohokni sokogoi phondi surima baise bohokni je problem tongmani joto kogoi thanga manekhe kaitor chungno asike bororokni bisingtei fan riwei tongkha nani kokta chung light thangnayo kabangmano nugo panda khlai tongphuru church nogo panda khlai tongphuru kabangma parani borok rok eba ke kabangma je Christian rok no chaje rok abhai ke no rok sgaklai tongphai mani sengjoto nugui tong daro o video no naine dikisa aboni mangli pro maneke o jaga o sung sana nai mani ke Christian rok no asike hanang pinang khalalai tongmani chung kabangma nogo phiaba o tirpra o simia kabangma deso raijo no Christian rok ni ebar ke no khuk sbaijago Christian rok no buthar layo bulayo o bai ke kabangma sung lai thangnai ro lai thangnai salogo sung kabangma no news channel logo no phiaba Christian rok kuno chaya khaimat ni krei kebono buma tongma krei obose Christian rok no giza no rok sabailai bulai bokor rok phati brolai tonglai mani sungjoto lai thangnai nokha baksa nokhana baksa ne tongna haideba ke obra tuino sungtini o video ni bisingbe saweri nai Christian rok no asike ignore khlailayo eba ke chaja gyang layo phiaba Christian rok ni bisingtei Christian Dokhu rok ni bisingtei tabuk hamriwei tongnani fan eba ke rok hamyano suriwei hamlinani fan riwei tongo kuboi kaito no surinai rok simise o fan no mano जों गोबां Christian rok Christian ओंखेनो o fan no manka okogya phiaba nang je kaito no surimani busuk puito tong nini thanio busuk identity tong kaito roi nang busuk gorongjak kaito roi nang busuk active tong phiaba Christian ओंखेनो nang mathangjaka nang o fan suruwi hamri manani o fan manka okogya kaham ke khnadi chungjoto o video ni bisingtei saweri nai je borok kaito no nogya wi poito khlainai je borok bukhabai poito khlai surinai tei buni bagai kaham khlainai sakno hamjaktei no buinobo hamjaknai borok bose o fan no mano जों गोबां मानो nugo o duniyago buma bufa गोबां mano khaifilaya buma busa no buma no butarka busa no bufa no butarka phia abasimiya buma bo busa no butarmanka tei bufa bo busa no butarka sungjoto lai thangnayo nukha haideba ke o dunia rok hamjak mungse krikha o sungsar ro borok ni bakao ke e bahai ke kaitor sungno o fanorinai Christian phano hindu phanong thunta Christian ngkhaino o phano manani okogya nang tabuk Christian mani karon tamo agi tongma haitei tongliya agi chama haitei chaliya agi risabma haitei risabliya Christian yongni awasi pro phiaba je nang kathang kaito no poito khlainai ro tamo hamari man hungkan ke nang Christian ngkhan ke kaham te hamye no ba sinewai thango kaham bobo hamye bobo haibano nini bukhawo khorok ni wansuk mung tongnai nini bukhawo kaini wansuk mung tamo hungkai kaisang ke no hamya khlaina muchungnai tei kaisang ke kaham khlaina muchungnai o kaham ke tamo kaham wansugo ang o samung no khlaikan ke ang tamung no ang buiwi tamo hinjak no o bahai wansuk mung riwo phiaba o hamya hanke tamuri khlaisina ang o samung no khaikan ke mohai ngai kabangma jatarpot o bahai duita feelings wansuk mungta o bahai ke sini khawo hamya bai kaham kublui tong sung abono sina muchungan ke kaito ni thani ba phai ke simje o kaham na sineo sung tabu kabangma na YouTube rogo nukha kabangma actor te actress rok thangai surijak laimani hallelujah prayer center ro angken rok nukhana nai sung o jaga o tamjo sana nai himale
jisuni power wngkha aswke powerful phone bai phanong di haksalo tongtwtwi phanong di suri kahankhe o borokni mungwi suri kahankhe manike o borokni mungwi kaitoni thani san kahankhe kaito riwi riwo hamari nini khao poito tongnani nangnai je surijaknai borok bo poitongnani nangnai tamoni hinkhe nung hamna bagwi simi Christian wngkha hamna bagwi simi Christiano hamjakha kahamna bagwi simi nung Christian rokno hamjago o bahai hingkhle wngla bwkhabai je poito khlainai borok se o hamari no mannai norok bo thangwi surijak mano hallelujah praise center o hingke norok je contact number rijago norok aro no call khlai mano hingke norok nokni hamya tongkha hingke thangwi surijak laidi hamnai tei bwkhao poito bo narakdi ang o jaga thangwi surijak hingke sure no hamnai kaitora no hamari rinai o bahai khe nini khao wansukmung tongnani nangnai hingke norok video no chajak hingke like tei share kisa khlai ridi tamoni himale joto kaham hamya kisisa o video ni bisingtwi bujinani bagwi hambai jotono।